Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws uas tsab ntoo no ces twm los hauv no tawv liab liab no ces lawv hu tias ntoo kab lwm. Ntoo kab lwm no kuv paub tsis zoo, kab lwm lawv hu tias ntoo kab lwm dawb no ces nws zoo tshuaj mob ncauj plab na. Kuv tso rau peb sawv daws saib saib puas yog. Yog no ces nej ho pab tswv yim thiab nej ho pab qhia rau kuv, vim rau qhov muaj ib tug niam tsev nws mob ntau los, twm no ces nws cov tawv pheej liab li no. Ces kuv yeej tsis paub tias saib puas yog no, twm no ces nws liab zoo li ntawd. Kuv yeej paub tsis meej no ces yog cov phooj ywg uas nej paub no ces thov nej ho qhia rau kuv, kuv de ib co nplooj los mus tso rau nej saib thiab saib. Cov nplooj no ces nws zoo li no. Cov nplooj no ces nws zoo li no na. Cov nplooj ces nws zoo li no. Tab sis kuv yeej tsis paub tias nws tseeb puas yog rab ntoo kab lwm dawb no ne yog. Ces raws li uas lawv sib pheej qhia rau kuv, kuv paub tsis meej no ces lawv hais tias rab ntoo koj twm zoj cov tawv no ces nws muaj ib qho liab na yog. Nws muaj ib qho liab no ces hnub no kuv twm rab no no ces nws muaj ib kab liab xwb raws cov tawv no. Nws muaj ib kab liab zoo li no no ces kuv thiaj li pom rab ntoo no. Kuv thiaj muab coj los mus tso rau nej sawv daws saib, yog thaum nej sawv daws saib lawm uas nej tau pom hais tias yog no ces nej ho qhia rau kuv. Thov ua tsaug ntau. Yog thaum nej pom hais tias yog lawm no ces nej ho qhia rau kuv, kuv paub kuv coj qhia rau tus niam tsev kom nws ho tau coj haus kom nws ho zoo mob los ntawm Vajtswv lub npe.